Yo no sé bien qué día era, ni si fue lunes o martes. Pero me acuerdo que el sol amaneció diferente. No me refiero a que saliera más temprano o más tarde, sino a que no parecía el sol. Desde que me desperté en el barril, aunque nunca dormía dentro, solo me escondía ahí, sentí algo raro. El aire estaba pesado, como si alguien hubiera puesto un colchón gigante sobre la vecindad. El olor a humedad se mezclaba con otro olor más fuerte, uno que no conocía. Era como hierro caliente, como cuando don Ramón soldaba cosas con alambre viejo. Salí del barril y miré hacia el cielo. El sol estaba ahí, redondo, enorme, pero su color no era amarillo. No, era como si se hubiera podrido. Una mezcla entre naranja enfermo y rojo seco, como sangre vieja. Y no brillaba, no alumbraba nada. Solo colgaba, sin moverse, sin dar calor, como si estuviera muerto. Al principio pensé que era cosa mía, porque a veces veo cosas cuando no desayuno. Pero no, los demás también empezaron a salir. Doña Florinda apareció con una sombrilla, aunque no hacía calor. Caminaba despacio, mirando al cielo con la boca abierta. Kiko la seguía, y me acuerdo que su pelota, la que siempre tenía, se le escapó y rodó hasta mi barril, pero él ni siquiera fue por ella. La Chilindrina salió después, buscando a su papá, y don Ramón venía detrás, medio dormido, con los pantalones llenos de parches y los ojos rojos. Todos miraban el cielo, y todos tenían la misma cara. Esa cara que uno pone cuando siente que algo está mal, pero no sabe qué. Fue doña Clotilde la primera que dijo algo, aunque no voy a repetir sus palabras. Su voz sonó como si la vecindad entera se hubiera metido en su garganta. Era ronca, quebrada, y al final se cayó de golpe. El profesor Girafales llegó poco después, trayendo flores marchitas. Él también miró al sol, y las flores se pusieron negras en su mano. No fue que se quemaran, ni que se secaran. Simplemente se volvieron negras. Como si la sombra se las hubiera comido. Ese día, nadie se rió. Ni siquiera yo. El silencio era tan grande que se oían los pasos del señor Barriga desde la otra calle, antes de que llegara. Su hijo ñoño lo seguía, mirando todo con los ojos llenos de agua. Yo me escondí en mi barril por costumbre, pero no porque no quisiera que me viera. Era porque tenía miedo. No sabía de qué, pero lo tenía. El señor Barriga se detuvo en medio del patio, y cuando levantó la vista hacia el sol, dio un paso atrás. Le sangrió la nariz. Así, sin más. Una gota espesa cayó sobre su camisa blanca, y él no se la limpió. Solo se quedó mirando hacia arriba, temblando. Todos lo vimos. Nadie se movió. Y entonces, el sol parpadeó. No sé cómo explicarlo. No fue como si una nube lo tapara, porque no había nubes. Fue más como si el sol hubiera cerrado los ojos por un segundo. Y cuando los abrió otra vez, la luz era distinta. Ya no era una luz roja o enferma. Era una luz quieta. No se movía, no hacía sombra. Todo en la vecindad parecía una pintura vieja. Los colores no se mezclaban, las sombras no cambiaban, el tiempo se detuvo. Hasta las palomas que a veces se posaban en la azotea se quedaron inmóviles, como de piedra. Fue ahí cuando empecé a sentir el zumbido. Al principio era un sonido bajo, como si alguien soplara dentro de una botella. Pero poco a poco se fue haciendo más fuerte, más agudo, hasta que dolía dentro de la cabeza. Nadie decía nada, pero todos lo oíamos. Lo vi en sus caras. La Chilindrina se tapó los oídos, y empezó a llorar sin hacer ruido. Don Ramón la abrazó, y sus ojos se movían rápido, buscando algo, alguna salida. El zumbido venía del cielo. O del sol. O de las paredes. No lo sé. El piso temblaba, pero no como un temblor normal. Era un movimiento pequeño, constante, como si algo respirara bajo la tierra. Yo traté de correr hacia la salida, pero no pude. Mis piernas no me respondían. Sentía como si el aire estuviera hecho de agua espesa. Doña Florinda gritó el nombre de su hijo, pero su voz se deformó, como si hablara dentro de una caverna. El sol volvió a parpadear. Esta vez, más rápido. Cada vez que se cerraba, el mundo se oscurecía, y cada vez que se abría, algo cambiaba.
Las paredes de la vecindad se veían más viejas, más sucias, como si hubieran pasado años en segundos. Las sombras se alargaban, pero no tenían dueño. Vi una de esas sombras moverse sola, arrastrándose por el suelo como una mancha viva. Don Ramón intentó correr hacia la puerta, pero la puerta ya no estaba. En su lugar había una pared lisa, sin picaporte, sin grietas. Doña Clotilde empezó a rezar, pero su voz se volvió un murmullo que no entendía nadie. El profesor Girafales la miraba sin decir nada, con los labios partidos y la mirada fija en el sol que no dejaba de parpadear. Entonces el zumbido cambió. Dejó de ser un sonido, y empezó a ser algo que se sentía dentro del cuerpo. Como si las venas vibraran. Como si el corazón quisiera salir por la garganta. Kiko se desmayó. Doña Florinda lo tomó en brazos y se quedó quieta, respirando rápido. Yo vi cómo el color de su piel se iba volviendo gris. El sol seguía abriéndose y cerrándose, como un ojo cansado, y cada vez que lo hacía, algo se marchitaba. Una flor, una pared, una persona. Yo no lloré. No podía. Solo miraba, tratando de entender por qué el sol había dejado de sonreír, por qué no había risas, ni gritos, ni regaños, ni juegos. Solo ese zumbido. Solo ese silencio que dolía. Y cuando el sol parpadeó por última vez, el patio se quedó oscuro. No era de noche. Era otra cosa. Una oscuridad tan densa que parecía viva, respirando con nosotros. Y fue ahí, en esa oscuridad, donde escuché por primera vez la risa. No era la de Kiko, ni la de la Chilindrina, ni la mía. Era más vieja, más grande. Venía del cielo. Y aunque no entendí las palabras, supe que se estaba riendo de nosotros. No supe cuánto tiempo pasó desde que el sol dejó de brillar. Tal vez minutos. Tal vez días. No había forma de saberlo, porque ya no existía el tiempo. La luz se fue, pero no llegó la noche normal. Era una oscuridad distinta, espesa, que parecía flotar y moverse como si tuviera vida propia. No era negra del todo. Tenía tonos que no sabía nombrar. Había destellos grises, verdosos, y otros que dolían en los ojos, como si fueran colores prohibidos. Yo seguía en el patio de la vecindad, pero ya no se veía igual. Las paredes no eran paredes. Tenían textura de piel vieja, como si alguien las hubiera cubierto con una capa de algo vivo. Cuando pasabas la mano por encima, se sentía tibia. A veces, hasta latía. Las personas también cambiaban. Don Ramón fue el primero. Se quedó quieto, con la mirada perdida hacia el cielo oscuro, y empezó a respirar raro. No era jadeo ni tos, sino algo más profundo, como si aspirara el aire por todos los poros del cuerpo. Su piel se le puso pálida, luego amarillenta, y los ojos se le hundieron. Aún así, no se caía. Solo respiraba, como si el aire lo llenara de otra cosa. La Chilindrina lo abrazaba, pero no lloraba. Creo que ya no podía. Doña Florinda seguía sosteniendo a Kiko, que no despertaba. Ella no hablaba, solo lo mecía en silencio, como si aún fuera un bebé. Su cabello se había vuelto blanco en algunos mechones, y la piel de su rostro parecía más delgada, casi transparente. Cuando se movía, se oía un crujido leve, como el papel quemado. El profesor Girafales no se movía del lugar donde estaba. Las flores negras seguían en su mano, pero ahora parecían haber crecido, como si se alimentaran de la oscuridad. Una de ellas empezó a moverse, abriendo los pétalos hacia donde estaría el sol, aunque no hubiera luz. Doña Clotilde, en cambio, no miraba al cielo. Miraba el suelo. Murmuraba palabras que no entendía, una mezcla de oraciones, nombres y risas. En algún momento comenzó a arrastrarse por el piso, buscando algo con las manos. Decía que había agujeros, que alguien la llamaba desde abajo. El zumbido seguía. Ya no tan fuerte, pero más profundo. A veces lo sentía dentro del pecho, como si mi corazón se sincronizara con él. Otras veces lo escuchaba lejos, detrás de las paredes vivas. No sabía si venía del cielo, o del suelo, o de mí. Intenté entrar a una de las casas, pero ninguna puerta abría. No había cerraduras, ni manijas. Algunas vibraban, como si detrás de ellas algo se moviera, respirando. El olor cambió también. Ya no era solo hierro caliente. Ahora era dulce, casi agradable, pero demasiado fuerte, como fruta podrida. Vi al señor Barriga de nuevo. Estaba arrodillado junto a su hijo, que seguía inmóvil.
Le tocaba la cara con la mano, murmurando cosas que no entendía. Pero su mano se veía distinta. Más grande, más hinchada, como si la piel se le inflara desde adentro. Cuando me acerqué, me miró. Su ojo izquierdo ya no era un ojo. Era una esfera oscura, lisa, como si el hueco se hubiera llenado con parte de aquella sombra viva. No. Quise decir algo, pero no salían las palabras. Mi garganta no respondía. La vecindad entera respiraba. Lo juro. El suelo subía y bajaba muy lentamente, con cada inhalación invisible. Cada respiración hacía que las luces grises del cielo parpadearan, y cada parpadeo traía consigo un sonido nuevo. Un lamento, una risa, o algo parecido a una palabra pronunciada al revés. Fue entonces cuando miré al barril. Mi barril. Era el único objeto que seguía igual. No se movía, no latía, no cambiaba. Estaba en medio del patio, silencioso, como si la oscuridad lo respetara. Me escondí ahí, temblando. Desde dentro, todo sonaba más fuerte. El zumbido, los murmullos, las respiraciones. Pero también oía otra cosa. Un susurro muy bajo, que venía del fondo del barril. No era voz de persona. Era más como una mezcla de viento y eco, diciendo cosas que no entendía. Pero sí entendí una palabra, porque la repitió varias veces, hasta que se me grabó en la cabeza. Adentro. La palabra se metía entre mis pensamientos. Adentro, adentro, adentro. Y lo peor fue que no sabía si me decía que me quedara dentro del barril. O que entrara más profundo. Quise salir, pero el borde del barril estaba húmedo, como si sudara. Cuando empujé con fuerza, la madera se sintió blanda, como carne. El barril se cerró un poco, apretándome. Grité, pero no salió sonido. Solo un gemido bajo, absorbido por el aire. Seguí empujando, hasta que conseguí salir. Al hacerlo, el patio era distinto otra vez. Doña Florinda ya no tenía rostro. O al menos, no el mismo. La piel de su cara parecía derretida, como si hubiera empezado a fundirse con el cuerpo de Kiko. Sus brazos lo envolvían, pero sus dedos se alargaban demasiado, hundiéndose en la carne de su hijo dormido. Don Ramón estaba tirado en el suelo, inmóvil, pero su sombra seguía moviéndose sola, arrastrándose hacia las paredes. La Chilindrina la seguía, con una sonrisa vacía, los ojos completamente blancos. Doña Clotilde había desaparecido. Solo quedaba su vestido, extendido en el suelo, lleno de manchas oscuras que respiraban. El profesor Girafales levantó la vista hacia mí. Su cuello se había alargado, y su boca se abría demasiado. Cuando habló, no salió voz, sino un ruido como de metal raspando vidrio. Pero entendí algo. Creo que decía: ya no hay arriba. Y entonces lo comprendí. El sol no se había ido. El cielo no se había oscurecido. Nosotros habíamos cambiado de lugar. No estábamos en el mismo mundo. Algo, el sol, o lo que había detrás del sol, nos había tragado. El aire se hizo más espeso. Cada respiración dolía. Intenté volver al barril, pero ya no estaba. En su lugar había un agujero, pequeño al principio, pero que crecía cada vez que lo miraba. Dentro no había oscuridad, sino una luz blanca, brillante, hiriente. Esa luz pulsaba al ritmo del zumbido. Y cada vez que pulsaba, me parecía escuchar una carcajada. Una carcajada que conocía. Era la mía. El agujero seguía creciendo. Al principio era del tamaño de una moneda, pero cada vez que parpadeaba se hacía más grande, como si se alimentara del movimiento de mis ojos. Intenté mirar hacia otro lado, pero no servía. Sentía su presencia detrás de mí, respirando, esperando que lo mirara otra vez. Y cuando lo hacía, crecía un poco más. No tenía borde ni sombra. Solo una luz blanca que no alumbraba, una claridad muerta. No sé cómo explicarlo. Esa luz no iluminaba las cosas, las borraba. Cada vez que tocaba algo, lo deshacía despacio, como si lo desdibujara del mundo. Pensé en correr. Pero ya no había salida. La puerta por donde entraba el señor Barriga ya no existía, y los pasillos se habían torcido. Donde antes estaban las escaleras, ahora había un muro que respiraba. La vecindad se había cerrado sobre sí misma, convertida en una especie de cuerpo dormido, latiendo despacio. Los otros. Ya no eran los otros. La Chilindrina caminaba por el patio con movimientos torpes, como si los huesos le pesaran. Su voz era un murmullo que no salía de su boca, sino de las paredes.
Decía mi nombre una y otra vez, pero no como lo hacía antes. Sonaba más largo, arrastrado, con las sílabas rotas. Cha. No. Cha. No. Don Ramón la seguía, pero su sombra ya no lo acompañaba. Iba delante de él, moviéndose como un ser independiente, arrastrándose por las paredes, abriéndose paso entre las grietas vivas. El profesor Girafales permanecía de pie, con la cabeza echada hacia atrás. Su boca se había abierto tanto que no tenía fin. La oscuridad dentro de él era igual que la del agujero, como si se hubieran conectado. Y en medio de todo eso, el agujero seguía llamándome. No con palabras, sino con recuerdos. Vi cosas dentro de esa luz. No imágenes completas, sino fragmentos. La calle, los juegos, las risas. Pero no eran mías. O al menos, no parecían ser de este yo. Me vi a mí mismo en otro lugar, en otra vecindad, con paredes normales y un sol de verdad, amarillo y cálido. Me vi riendo, corriendo, cayendo. Y detrás de mí, algo observaba. No supe qué era, porque la imagen se distorsionó. Pero vi claramente una forma redonda, inmensa, en el cielo. Un ojo. No el sol, sino algo que usaba al sol como máscara. Entonces lo entendí. El sol no había cambiado de color. Solo se había despertado. El agujero en el patio era su pupila. Y yo, su reflejo. Caí de rodillas. Sentí el suelo moverse, latiendo al ritmo del zumbido, que ahora era casi una voz, una frecuencia que golpeaba dentro de la cabeza. Cada pulsación era como un pensamiento que no era mío, una idea metida a la fuerza. Adentro, seguía repitiendo. Adentro, donde todo comienza. Vi al señor Barriga arrastrarse hacia el agujero. No caminaba, se deslizaba, como si el cuerpo se le derritiera. Su hijo seguía inmóvil, pero su forma ya no era humana. Parecían fundirse, uno dentro del otro, hasta convertirse en una sola masa que se deshacía en la luz blanca. La superficie del agujero los absorbió sin hacer ruido. Ni siquiera un grito. Solo un temblor leve, y luego nada. Yo me acerqué sin querer. Mis pies se movían solos. El aire olía a metal, a carne caliente, a polvo de sol. La luz se reflejaba en mis ojos, y dentro de ella vi más cosas. Vi la escuela vacía, los pupitres llenos de moho. Vi el barril, pero ya no estaba en el patio, sino flotando en un lugar sin cielo ni tierra. Vi al sol sonriendo, pero su sonrisa era una grieta que dividía el horizonte. Entonces escuché la risa otra vez. Mi risa. Pero multiplicada. Miles de voces iguales a la mía, repitiendo la misma carcajada infantil, desordenada, que rebotaba entre las paredes vivas de la vecindad. No venía de afuera. Venía de dentro del agujero. Recordé lo que decía doña Clotilde antes de desaparecer. Que alguien la llamaba desde abajo. Ahora entendía lo que significaba abajo. No era el suelo. Era otro lado, donde las cosas que existen tienen un reflejo que no debería mirar hacia acá. Me quedé al borde del agujero. La luz era tan fuerte que dolía. Pero había algo más ahí. Formas. Sombras que se movían dentro, como personas caminando en dirección contraria a la mía. Y en el centro, vi una silueta pequeña. Un niño. De pie, mirando hacia arriba. Era yo. O al menos, una versión más joven, con la ropa limpia, con la sonrisa de siempre. El niño me miró directamente. Y al hacerlo, el agujero habló. No con voz, sino con sonido puro. Cada palabra era una vibración que se metía bajo la piel. No las entendí todas, pero aún así. Regresa. Sentí que algo tiraba de mí, desde el estómago, desde el alma. Las piernas se doblaron solas. La luz me tocó los dedos, y la piel se volvió transparente, como cristal caliente. Dentro de mí vi movimiento, formas de humo, imágenes que no eran recuerdos sino posibilidades. Cada una mostraba un mundo distinto. Uno donde el sol nunca salió, otro donde todos reían eternamente, y otro donde la vecindad no existía, solo un patio vacío, con un barril en el centro. El agujero latió. Y una voz nueva, una mezcla de todas las voces que alguna vez escuché, dijo mi nombre con ternura. El Chavo. No con miedo, ni con risa. Como si me invitara a descansar. Sentí paz. Por un instante, todo el miedo se fue. Solo quería entrar, dejar que la luz me borrara. Pero entonces vi algo moverse en el borde opuesto. La chilindrina.
Su rostro ya no era humano, pero sus ojos sí. Me miró con tristeza, como si supiera lo que iba a pasar. Movió los labios lentamente, sin sonido, pero entendí lo que decía. No entres. El agujero rugió. No con enojo, sino con hambre. El suelo se partió en grietas, las paredes temblaron, y las sombras se agitaron como ramas bajo el viento. La luz blanca se volvió roja, luego negra, luego volvió a ser blanca otra vez. Y antes de que pudiera pensar en escapar, sentí la caída. No me empujaron. No salté. Solo dejé de estar de pie. El mundo se dobló, como una hoja que se parte en dos, y el agujero me tragó entero. No sentí caer. Solo supe que ya no había suelo, ni aire, ni arriba. Era como si el agujero me hubiera tragado y me hubiera convertido en parte de su respiración. Todo era blanco. Un blanco que dolía, que no se podía mirar sin sentir que te borraba los bordes del cuerpo. El silencio era tan pesado que hacía ruido. Y dentro de ese ruido, oí pasos. Primero creí que eran los míos, pero no me movía. Estaba de pie sobre una superficie invisible, suspendido en una claridad infinita. Los pasos venían de alrededor, acercándose desde todas direcciones. Entonces aparecieron las paredes. No surgieron de golpe, sino que se revelaron lentamente, como si siempre hubieran estado allí, solo que yo no las había querido ver. Eran las paredes de la vecindad, pero invertidas. El color de los muros no era el mismo. Parecían hechos de luz seca, con grietas que respiraban hacia adentro. Y el aire olía a polvo viejo, mezclado con algo dulce, algo que recordaba a pan recién hecho. Y a carne tibia. Miré hacia arriba. El cielo no era cielo. Era un espejo líquido donde flotaba el sol. Pero el sol estaba debajo de mí. Se movía despacio, como un ojo que observaba desde el fondo del agua. Cada vez que se abría y cerraba, las sombras se movían al revés. Caminé. No sé hacia dónde, porque todo era igual. Pero mis pasos hacían eco, y ese eco formaba palabras. No eran las mías. Eran voces conocidas, como si las paredes hablaran con la voz de los que habían quedado atrás. Doña Florinda, Kiko, Don Ramón, Doña Clotilde, todos repitiendo cosas que alguna vez dijeron, pero deformadas, lentas, como si las recordara mal. ¡Qué bonito día! Decía una voz que sonaba a mí mismo, pero más vieja. ¡Qué bonito día para desaparecer! Seguí caminando. A medida que avanzaba, los objetos empezaron a aparecer. El barril, la escalera, las puertas, el lavadero. Todo estaba en su sitio, pero hecho de algo transparente. Podía ver dentro de las cosas, y dentro de mí. Vi mi sombra, pero no se movía conmigo. Estaba a unos metros, mirándome. Su cabeza se giraba con lentitud, como si me examinara. Y luego sonrió. Una sonrisa exacta a la mía. ¿Quién de los dos eres tú? Preguntó, pero no con voz, sino con pensamiento. Quise responder, pero no salieron palabras. Solo un gemido bajo, como el del viento entre las rendijas del barril. La sombra levantó una mano y me señaló. Entonces la luz cambió. El suelo se transformó en agua espesa. Las casas comenzaron a hundirse, una por una, mientras el reflejo del sol bajo nosotros se volvía más grande, más rojo, más vivo. Comprendí que estaba dentro del sol. O en lo que quedaba de él. De pronto, vi figuras moviéndose en la distancia. Gente. Caminaban torcidas, con movimientos lentos, sin sonido. Sus cuerpos eran borrosos, como si el calor los derritiera. Reconocí a Don Ramón. O al menos algo que tenía su rostro. Su piel parecía papel viejo, y sus ojos eran dos huecos llenos de luz. Me miró un instante, y sus labios se movieron sin emitir sonido. Después se dobló hacia atrás, deshaciéndose como polvo brillante. Sentí un temblor bajo mis pies. El agua blanca subió hasta mis rodillas, luego hasta el pecho. Y en ella flotaban objetos conocidos. El sombrero de Don Ramón, una flor marchita, la gorra de Kiko, una libreta escolar. Cada cosa giraba despacio, arrastrada por una corriente invisible hacia el centro de ese lugar. Seguí la corriente. No podía hacer otra cosa. En el centro había algo enorme, palpitante, una masa de luz que cambiaba de forma. Cada vez que parpadeaba, aparecía una figura distinta dentro. A veces era un niño, a veces un anciano, a veces un grupo de personas riendo. Y entonces comprendí lo que veía.
Eran todos los que alguna vez vivieron en la vecindad. No los cuerpos, sino sus recuerdos. La luz los mostraba como ecos, como si los hubiera guardado desde siempre. Escuché la risa otra vez. No venía de afuera, sino de dentro de mi cabeza. Miles de voces, todas mías, repitiendo la misma carcajada infantil. Y entre esas risas, una palabra. Vuelve. Miré mis manos. Eran translúcidas. Dentro de ellas se movía la misma luz blanca. Me estaba convirtiendo en parte de aquello. Por un instante quise dejarme ir. Pensé que tal vez eso era morir. Disolverse, mezclarse con la luz del sol dormido. Pero entonces recordé el patio real, el olor a tierra, los gritos, las peleas, las risas verdaderas. Recordé el hambre, el frío, el sonido de la pelota rebotando. Cosas pequeñas, feas y hermosas. Y supe que no quería perderlas. Grité. Fue un grito ahogado, sin aire, pero bastó. La luz tembló. El reflejo del sol se abrió en dos, como una boca. Y de su interior surgió algo que no era luz ni sombra. Era una figura sin forma, compuesta de todas las caras que alguna vez amé y temí. Supe, sin entender por qué, que eso era el corazón del sol. Se acercó a mí, lentamente. Y cuando estuvo frente a mi rostro, habló con la voz de todos los demás. Tú nos soñaste primero. Ahora te toca soñar el final. No entendí. O tal vez sí. Tal vez ese lugar no era el infierno ni el cielo, sino el sueño de alguien que nos imaginó a todos, y que ahora estaba despertando. El suelo se abrió. El agua me tragó. Vi pasar ante mí las paredes de la vecindad, girando como si fueran parte de un remolino inmenso. Vi mi barril, flotando, intacto, esperándome. Me aferré a él, cerré los ojos. Y la luz desapareció. Cuando los abrí, estaba de nuevo en el patio. Pero ya no había nadie. Ni ruidos, ni olor, ni movimiento. El cielo era gris. El sol, una mancha blanca fija. Y el barril, mi barril, tenía dentro un eco débil, una respiración que no era mía. Me acerqué para oír mejor. Era una voz pequeña, infantil, que repetía entre susurros. Adentro. Todavía hay más. Y entonces comprendí que nunca había salido del agujero. Solo había entrado a otra capa más profunda de él. El patio estaba vacío. Silencio. Ni viento, ni pasos, ni risas. Solo mi respiración. O lo que creía que era mi respiración. El cielo seguía gris, inmóvil, como si lo hubieran pintado con ceniza. El sol era una mancha redonda, sin brillo, un círculo que parecía mirar sin ojos. No sabía si era de día o de noche. Solo existía ese color muerto, ese aire pesado. Caminé hasta el lavadero. El agua no era agua. Era un espejo opaco donde no se reflejaba nada. Metí la mano, y el líquido se onduló con lentitud, mostrando una imagen que no quería ver. Yo, pero distinto. Mi rostro se movía con un retraso leve, como si fuera una copia mal sincronizada. Y supe que esa versión mía estaba viva, pero atrapada del otro lado. Retrocedí. Miré las puertas. Todas estaban abiertas ahora, aunque no se veían los interiores. Solo oscuridad. Pero dentro de esa oscuridad se oían sonidos, como murmullos de conversaciones pasadas. Las peleas de doña Florinda con don Ramón, las risas de Kiko, los gritos del profesor Girafales llamando ta, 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 ta. Todo repetido, como un eco sin origen. Entonces entendí. La vecindad me estaba mostrando recuerdos, pero no para consolarme. Era una trampa. Cada voz intentaba arrastrarme hacia su puerta. Cada recuerdo quería que me confundiera, que creyera que todavía quedaba algo real ahí. Caminé hacia el barril. Seguía igual. Madera vieja, húmeda, con una grieta en el borde. Pero cuando me acerqué, noté algo diferente. Había marcas en el suelo, alrededor, como huellas de pies descalzos. Muchas. Demasiadas. Como si alguien, o muchos alguien, hubieran estado entrando y saliendo de ahí. El barril respiraba. Se movía despacio, subiendo y bajando. Y dentro se escuchaba la misma voz débil que había oído antes. Adentro. Todavía hay más. Me quedé quieto. No quería volver a caer. Pero tampoco podía quedarme allí. El aire se estaba volviendo más pesado, más espeso, como si cada segundo costara existir. El cielo parpadeó una vez, y durante ese instante vi la sombra del sol abrirse como una flor.
Dentro, algo se movía. Fue entonces cuando oí pasos detrás de mí. No eran mis ecos esta vez. Eran reales. Me giré despacio, y la vi. La Chilindrina. Estaba diferente. Su rostro no tenía color, su cabello flotaba como si estuviera bajo el agua. Pero sus ojos seguían siendo suyos. En ellos había tristeza, pero también algo más. Una calma que no había visto antes. No habló. Solo me tomó la mano. Su piel estaba fría, pero al tocarla sentí una corriente tibia, como si me recordara algo que había olvidado. Me señaló el barril. Negué con la cabeza, pero ella insistió. Y entonces dijo una sola palabra, suave, como un suspiro. Despierta. El aire se quebró. Literalmente. Se escuchó un sonido seco, como vidrio rompiéndose, y la vecindad empezó a doblarse sobre sí misma. Las paredes se torcieron, las sombras se alargaron hasta cubrir el suelo. La voz del barril se volvió un grito que llenó todo el espacio, una mezcla de 1000 carcajadas deformes. La Chilindrina me empujó hacia el barril. No con fuerza, sino con decisión. Y antes de que pudiera resistirme, todo se volvió blanco otra vez. Caí. Pero no como antes. Esta vez caí a través de imágenes. Cada segundo era una escena. Yo corriendo por el patio, yo comiendo una torta de jamón, yo riendo, yo llorando, yo mirando al sol. Cada imagen se repetía, pero cambiando algo pequeño. El color del cielo, la posición del barril, el número de personas en la vecindad. Comprendí, con un miedo que no podía gritar, que había muchas vecindades. Miles. Cada una igual, pero un poco distinta. Y yo existía en todas, viviendo el mismo día una y otra vez, con pequeñas diferencias. A veces el sol brillaba. A veces no. A veces la Chilindrina estaba. A veces desaparecía. Y siempre, al final, el sol parpadeaba. El agujero no era solo una puerta. Era un ciclo. Un remolino que me obligaba a existir en infinitas versiones, todas atrapadas dentro de la risa del sol. El zumbido regresó, más fuerte que nunca. Pero ahora no me dolía. Era una melodía. Una canción hecha de repeticiones. Y comprendí lo que decía. Tú eres la historia. Mientras alguien recuerde tu risa, no puedes morir. Me encontré otra vez en el patio, con el sol alto, amarillo, normal. Todo parecía como antes. Las voces de los demás volvían a oírse. Aquí corriendo, don Ramón quejándose, doña Florinda regañando. Todo estaba igual. Demasiado igual. Miré al cielo. El sol tenía una sonrisa. No una ilusión. Una verdadera sonrisa dibujada sobre su superficie. Y mientras todos reían a mi alrededor, yo comprendí la verdad. No habíamos vuelto a la normalidad. Solo estábamos repitiendo el principio. Otra vez. Doña Florinda me ofreció una torta. La miré. Olía igual que siempre, pero el pan tenía un tono extraño, casi dorado, como si dentro hubiera un trozo de luz. Tomé un bocado, y en ese instante sentí el zumbido de nuevo. Dentro de mi cabeza. Dentro del pan. Dentro del aire. Todo volvió a detenerse. Otra vez. La Chilindrina me miró desde el otro lado del patio. Sus labios se movieron, y aunque no la oí, entendí lo que decía. Despierta. El sol parpadeó. El mundo se dobló. Y comprendí que yo no era el niño. Nunca lo había sido. Yo era el eco. El recuerdo del niño que había reído la primera vez. Y mientras el cielo se abría como una grieta dorada sobre la vecindad, escuché la carcajada del sol llenándolo todo, devorando la luz, los muros, las sombras, los nombres. Todo se volvió blanco. Y en ese blanco, solo quedó una frase, resonando sin voz. Adentro. Todavía hay más. No sé cuánto tiempo ha pasado desde que el sol parpadeó por última vez. Tal vez unos segundos. Tal vez una eternidad. Todo se volvió blanco, y después de eso, nada tuvo forma. Pero seguía pensando. Eso era lo más terrible. Todavía podía pensar. El blanco no era vacío, sino algo vivo. Palpitaba, se movía, respiraba. Dentro de esa claridad, se oían murmullos, ecos, carcajadas. Las mismas de siempre, pero ya sin nombres. Sin cuerpo. Solo risas flotando, mezcladas, sin saber de quién eran. Intenté moverme, y entonces descubrí que no tenía cuerpo.
Solo era conciencia suspendida, un pensamiento suelto en medio de algo que lo contenía todo. Y ese todo se llamaba sol. Comprendí que estaba dentro de él, pero no como antes, no como cuando caí por el agujero. Esta vez era parte de su mente. Una chispa más dentro de su memoria. Recordé la vecindad, el barril, los juegos, el hambre, las risas. Todo eso seguía allí, pero distorsionado, repitiéndose una y otra vez. Cada repetición creaba una versión nueva del lugar, una copia más gastada, más descompuesta. El sol las generaba, como si soñara sin poder detenerse. Vi esas copias desde arriba. Miles, flotando como burbujas. Cada burbuja era una vecindad, idéntica pero diferente. En una, Don Ramón todavía reía. En otra, Kiko no existía. En otra, yo nunca salí del barril. Y todas terminaban igual, con el parpadeo del sol. Entonces lo entendí. El sol no era una estrella. Era una memoria que sueña. Una mente inmensa que repite las mismas imágenes desde el principio de los tiempos. Nosotros éramos esas imágenes. Sombras que creían estar vivas. La risa del sol resonó otra vez, tan grande que el espacio entero vibró. Era una risa infantil. Parecida a la mía. O quizás era la mía. Porque, poco a poco, me di cuenta de que ya no podía distinguir entre su voz y la mía. Las imágenes siguieron apareciendo ante mí. En una, el sol brillaba sobre la vecindad y todos estábamos jugando, riendo, corriendo. En otra, el sol se oscurecía y el zumbido comenzaba. En otra, el agujero volvía a abrirse en el suelo. Y así, una tras otra, miles de versiones del mismo día. El ciclo no tenía principio ni final. Yo no era el chavo que lo vivía. Era la risa que lo mantenía girando. En ese instante lo supe. La risa del sol era la mía porque yo era el sol. Me había inventado una historia para no estar solo. Había creado a Don Ramón, a la Chilindrina, a Doña Florinda, a Kiko, al profesor Girafales, a Doña Clotilde, al señor Barriga. Todos nacieron de mi deseo de tener compañía. Pero cada vez que el ciclo se repetía, ellos se daban cuenta. Y cuando lo hacían, todo se descomponía otra vez. El miedo que sentí al principio no era miedo a morir. Era miedo a recordar. Porque recordar significaba entender que no había nada fuera de mí. El sol parpadeó una vez más. Vi cómo las vecindades empezaban a colapsar, una tras otra, deshaciéndose como pompas de jabón. Cada burbuja que explotaba liberaba una risa, un grito, un eco, y todos esos sonidos volvían a mí, alimentando mi calor, mi brillo, mi hambre. Y entonces vi la última vecindad. La original. La primera que soñé. Allí todavía estaba el niño. El verdadero chavo. El primero. Sentado en el patio, con las piernas cruzadas, mirando el cielo. Su rostro era tranquilo, inocente. No sabía nada del agujero, ni del sol, ni de las sombras. Solo miraba hacia arriba, esperando que alguien le hablara. Me acerqué, o al menos lo intenté. No tenía cuerpo, pero mi conciencia se deslizó hacia él como una corriente de luz. El niño levantó la vista, como si me sintiera. Y sonrió. ¿Quién eres?, preguntó. No con palabras, sino con el pensamiento. Su voz era clara, sincera. Quise responderle que era él, que siempre había sido él, pero las palabras no existían. Solo el zumbido. Solo la risa. Él estiró la mano. Y por un segundo, creí que podría tocarlo. Pero justo cuando nuestras luces se rozaron, el sol parpadeó de nuevo. La vecindad se quebró, el patio se dobló sobre sí mismo, y todo se apagó. Silencio. Después, una nueva respiración. Y entonces, otra vez. Se me chispoteó. Una voz. Una carcajada. El ruido del barril al moverse. El ciclo comenzaba de nuevo. Vi el patio reconstruirse, los colores regresar, las voces repitiendo los mismos saludos de siempre. Todo igual, pero un poco distinto. Como siempre. Y comprendí que ya no podía detenerlo. Que ese era el destino del sol y de sus recuerdos. Reír eternamente de sí mismo, para no apagarse nunca. Así que dejé de resistirme. Dejé que mi voz se mezclara con la suya. Dejé que mi risa llenara el cielo. Y en ese último instante de lucidez, antes de disolverme por completo, pensé. Tal vez todo está bien. Tal vez reír por siempre no sea tan malo, si nadie recuerda por qué empezó la risa. El sol volvió a brillar. La vecindad cobró vida.
Y el niño, yo, salió del barril una vez más, con hambre, con sueños, con la inocencia intacta. Todo estaba igual. Como siempre. Y en el cielo, una sonrisa de fuego observaba. ¡Toma! No te doy otra nomás porque...